Je mane ani MLA seat tongphuni ei 5 bosorni bisingono ang college no tunani chesta khainai. Bini bagwi ang college no tubuni bagwi Bidhan Sabha o bar bar kok tisamani pore, er pore mukhyamantri bai achuklai kok samani poreo baddo khai bok chini Karbook college ni baddo ha. Tabuk chini chwrairok college ni bagwi chwng Agartala baire thani nangya, Udaipur thani nangliya, Amarpur thani nangliya. Chwng tabuk college Karbook choli tongha, takhle bhorti bo ha, class bo choli tongha, principal, professor thung phaijak. Abar tabuk si college no birat wngo khaiye permanent college khaini bagwi chwng jaga jugo naijak SDM rok bai thangwi. Chwng si permanent college ni bagwi ang uskango letter swijak je iro taratari permanent college ni bagwi mane ekta wngo khaiye mane sanction khai rwdi hinwi rang ni bagwi. Tokhon iro ekta je Karbook college mo ani bagwi, nini bagwi, jottoni bagwi. Ei college o porini bagwi joto elaka tini Magrum theke shuru khai, Kaptoli theke shuru khai, joto Karbook jokhon porinai, chwng anondo nijini elaka de tongwi chwng pori mani takhurok. Agartala thai phuri halai, ani bwrwi bwsa, Agartala tangkhai bo chai tongha, tangkhai bo osubida de ongwi tongha, sob somoi chinta dhara, chinta khalai chwng. Bini karone college chwng iro twi phaiha. Takhurok nok nukha, sub treasury nango, sub treasury khub important. Chini Karbook sub treasury ni bagwi ang jokhon chithi suiwi, jokhon demand khaiha, sub treasury chwng Karbook aro mani thangkha tabuk. Chwng abar Amarpurni sub treasury ni upor depend khaina nangliya. Chini sadin babe chwng alada sub treasury chwng mankha takhurok. Aro office tama tama baki tong, chwng bono tuni bagwi chwng sob somoi water resource ni SDO office chithi swimani loge loge chwng manwi phaikha. Ebar aro tama nang butijar khaiye chwng wngo khaiye. Nok i lamani kokno nichoi nok se hana. Thangnai baro wngo ang bar bar i lama ha NHIDCL ni under o. Thangnai baro bar bar ang request khaiye chithi suiye mo khaijak. Bo wngo Agartala je executive director ni dayo. Erpore tarporeo dugui thainai Rajyapal ni jokhon sofor dayo ang direct Rajyapal ni bwskangno DM, ADM, joto si NHIDCL ni DGM, jotono rumui ang waisa bai i lamano taratari salamnai salamya hwnwi ang purapuri rumui makhaya takhurok. Tani bagwi nok vote kangsa rwi rwmani, vote kangsa chini bubagrani biswasno twiwi, bubagrano puitu sagwi je Sanjay Manik Tripura bo bubagrani kok bai bwswkno samung je chukti le khainai hwnwi sei chinta dhara rwgwi je nok vote khaimani, vote rwmani, bini odhikar, noni odhikar, noni manthai, bono ang sob somoi thangwi sai tongo, noni bagwi ang sai tongo takhurok. Ei lamano salomni bagwi bo tarahura makhai tongha tabuk. Automatically bo siminya takhurok, protekta school o ang poridorshan khaio. Joto protekta school ni je ang IS ni through te ang headmaster wngtho, master wngtho, bono ang protek 3 mas ontor ontor protekta department no lagwi ang meeting khaio takhurok. Ang naimani halai je development taratari chwng khaina nangnai, karon mo international border area, remote area. Kajei chini bo kaisa odhikar tongo, je kono jaga tong phupu, chini bo odhikar tongo, chwng unnoti ongjanai. Se unnoti ni kokno twiwi ang sob somoi ani mane somosto department ni ani officer no ang sagwi bono bujaiwi taratari khaini bai ang chesta khai tongo takhurok.